Noch eemol, gooden Morjen, jieda eena. Ekj heet jieda eenen hoatlich welkom. Vondoag well wie een kjlien bät kjikjen, von wua kjemt ons Gloowen häa? Ooda waut hab wie fa een Gloowen? Es daut een Gloowen, waut de Bibel von räden deit, ooda es daut bloos een Gloowen, waut de Menschen, soo väl Menschen von räden doonen, ooda huach räden doonen? Wan wie wieda gonen en ons Petrusbreef, es bie 2. Petrus 1, Varsch 1 un 2. Wie wellen dän Tekst äwa läsen. Simon Petrus, Jesus Christus sien Apostel un Deena, schrift disen Breef no dee, dee dänselwjen Gloowen jekjräajen haben aus wie, derch de Jerajchtichkjeit, dee ons Gott un Heilaunt Jesus Christus jäwen deit. Mucht jie emma mea Jnod un Fräd kjrieen, doaderch daut jie Gott un dän Harn Jesus Christus noda kjanen lieren. Wie woaren noch aunfangen met een Jebäd. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia ver die, wie danken die fa dien Wuat. Herr, wie danken die uk fa daut wie hia noch wada kjennen soo frie unja dien Wuat komen, daut wie hia kjennen soo onjestoat sennen, wiels wie weeten daut doa sent väle Städen, dee kjennen nich. Un Herr, wie bäden uk fa dee doa. Muchst du an uk bloos Krauft jäwen, wieda to gonen un die tru to deenen. Wiels du sajchst, wie kjennen doaropp räakjnen met Vefoljunk. Un wie seenen daut uk, daut daut soo sea passieren deit. Oba wie kjennen nich opp irjent sajen, daut wie aul Vefoljunk jeläden haben. Veleicht hia un doa een bät. Un daut es auleen, wiels diene Jnod soo groot es, daut du ons bewoat hast. Un Herr, wie danken die doa bloos fa. Herr, ekj bäd uk fa de Toohorcha un uk fa mie selfst. Muchst du ons opne Hoaten schenkjen, daut wie dien Wuat bloos kjennen oppnämen un doavon lieren, waut du ons lieren west. Un Herr, ekj bäd uk besonda fa mie, muchst du mie uk fellen met dienen Jeist, muchst du hia derch mie räden. Un bewoa mie, daut ekj nich woa Dinja räden, waut doa jäajen die sent, waut doa jäajen dien Wuat es. Wiels wan ekj doaraun denkjen deed, waut du sajen deist, fa dee, waut dien Wuat woaren faulsch väabrinjen, doa es noch apoat eene Städ reed enne Hal fa dee. Dan mott eena eefach flautren. Oba doano, ekj veloot mie doaropp, daut du mie woascht bewoaren un daut du de Leidunk woascht haben. Herr, bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen. Wie seenen daut vondoag dän Dach opp soo väle Städen, doa soo väle, waut sikj Christen nanen. Oba waut haben see werkjlich fa een Gloowen? Es daut een Gloowen, waut Gott an jeschonken haft, ooda es daut een Gloowen, waut see sikj veleicht haben selfst utjedocht, ooda waut de Prädjasch an haben enjerät, waut see motten jleewen? Oba mol nervös to de woare Gloowen jekomen sent. Wie kjennen daut derch Gott sien Wuat seenen. Wie motten Gloowen haben. Onen Gloowen woat kjeen Mensch jerat woaren. Oba von wua kjemt de Gloowen? Es daut nu een Dinkj, waut wie ons nu bloos selfst opp eemol utdenkjen, nu well ekj Gloowen haben? Ooda nu well ekj Jesus nofoljen? Es daut soo? Wan de Menschen sajen, du motst aun Jesus jleewen, yes, daut stemt. Oba wan see sajen, du kaust daut ut die selfst, daut stemt nich. Daut es faulsch. Daut es gaunz jäajen de Bibel. Daut es nich, waut de Bibel ons lieren deit. Wan en 2. Petrus 1 Varsch 1, doa sajcht et soo kloa, von wua de Gloowen kjemt. De Gloowen kjemt von Gott. Hee schenkjt ons dän Gloowen. Un wanea kjenn wie daut mol toostonen, daut daut werkjlich aula von Gott kjemt? Daut es mau, wan Gott ons dän Gloowen ieescht jeschonken haft, daut hee ons de Uagen haft opjemoakt. Dan kjenn wie toostonen un sajen: Yes, dien Wuat stemt. Un daut stemt, waut du von ons sajchst, daut wie nuscht von Gott wellen, daut wie aules Gott siene Fiend sent. Oba soo lang aus een Mensch noch stolt es un daut nich toosteit, dee es noch nich en dän woaren Gloowen. Dee haft noch nich dän Gloowen jekjräajen, waut Gott ons schenkjen deit. Dee haft sikj selfst een Gloowen oppjemoakt. Wäajen even de Moslems han een Gloowen. Es daut nu jesajcht, daut daut een opprechta Gloowen es? Un soo väl, soo sent doa väle, waut doa äa eejnen Gloowen han. Oba es daut een Gloowen, waut doa met de Bibel stemt? Daut es, wua wie motten no kjikjen. Wan wie met soon Mensch räden un hee sajcht, hee es een Gloowen, wie brucken een kjlien Stootje met dän räden, dan weet wie aul, daut daut, aus daut een werkjlicha Gloowen es, waut de Bibel ons von lieren deit, ooda aus daut een utjedochta, selfstjemoakta Gloowen es. Wiels hia en onsen Tekst, de ieeschte Varsch sajcht: Simon Petrus, Jesus Christus sien Apostel un Deena, schrift disen Breef no dee, dee dänselwjen Gloowen jekjräajen haben aus wie. Ha wie aul dänselwjen Gloowen aus Petrus haud? Wiels wan wie daut jleewen, waut Gott sien Wuat ons lieren deit, yes, dan ha wie dänselwjen Gloowen. Un dan woa wie met am toop noch mol doa soo em Himmel sennen. Doa kjenn wie ons Vetruen gaunz opp saten. Wiels Gott sajcht, hee woat ons bewoaren. Un doa kjenn wie ons uk opp veloten. Gott es to vetruen. Hee woat ons niemols nich em Stich loten. Derch de Jerajchtichkjeit, dee ons Gott un Heilaunt Jesus Christus jäwen deit. Soo daut es nich een Gloowen, waut wie nu bloos ut ons selfst kjrieen, daut es een Gloowen, waut Gott ons schenkjen deit. Un wie seenen daut, woo väle Menschen nich met Gott sien Wuat envestonen sent. Soo väle, waut doa noch jäajen Gott räden doonen. See wudden sajen, nä. Oba wan see nich envestonen sent met daut, waut de Bibel ons lieren deit, dan sent see jäajen Gott. Doa es kjeen Wajch rom. En Reema 10:14 sajcht Paulus: Oba woo sellen see dän aunroopen, aun dän see nich jejleeft haben? Ooda woo sellen see aun dän jleewen, von dän see nich jehieet haben? Un woo sellen see hieren, wan doa kjeen Prädja es? Woo sellen de Menschen jleewen, wan doa nich de Woarheit jeprädicht woat? Wan see de Woarheit vedreien doonen? Ooda woo sellen see aun dän jleewen, von dän see nich jehieet haben? Wie weeten daut, doa woat von Jesus jeprädicht, doa woat von Gott jeprädicht. Oba prädjen see dän woaren Gott, ooda es daut soon Gott, waut see sikj jemoakt haben, waut doa nich soo jeneiw es un nich soo aulmajchtich es, aus de Bibel ons lieren deit? Wan daut soon Gott es, waut see soo lieren doonen, waut doa nich de Krauft haft, dan lieren see dän orrajchten Gott. Dan lieren see dän orrajchten Christus. Wiels wie kjennen nich jäajen Gott sien Wuat räden. Wie motten uk bloos toostonen, waut de Bibel ons lieren deit von ons, daut es waut wie sent. Wan ons daut dan nu wee deit, well, goot. Oba wan een Mensch sikj dan noch emma bloos soo feelt, no, ekj sie nich soo schlajcht, dan haft hee Gott sien Wuat noch emma nich vestonen. Wiels dee kaun daut noch nich vestonen, daut hee soo schlajcht es. Wan eena Menschen froagen deit, wuarom, mol een Biespel, wuarom sent wie nich soo jewast aus Hitler, dee waut soo schrakjlich väl Menschen doot jemoakt haft? Na, wie komen von eene bätre Famielje. Es daut werkjlich daut? Daut es opp kjeen Wajch, waut de Bibel ons lieren deit. Gott haft ons trigjjehoolen, daut wie nich soo oajch sent aus soone Staut. Oba kjenn wie nu sajen, daut wie bäta sent aus dee? No. Wan Gott ons haud gonen loten, dan wia wie krakjt doa noch iewels oaja aus daut. Hee beschitzt ons, hee bewoat ons. Hee haud nich Grenz jesat fa ons, bat hia go jie un nich wieda. Un daut wia aul even, ea wie toom Gloowen jekomen wieren, bewoat hee ons. Un woo sellen see prädjen, wan see nich jeschekjt woaren? Soo aus jeschräwen steit: Woo wundascheen es daut, wan dee komen, dee ons dän Fräd prädjen, dee ons daut Goode to sajen haben. Wan wie de Woarheit prädjen, wan wie de woare Evangelium doastalen, woo wundascheen es daut. Oba nich, wan wie daut gaunz vedreien doonen un gaunz waut aundret von moaken, aus Gott sien Wuat ons lieren deit. Daut es nich scheen, nich fa dän Prädja, uk nich fa de Toohorcha. Wiels see gonen blinjen Leira hinjaraun. Oba see haben nich aula doaropp jeacht, waut daut Evangelium säd. Jesaja säd: Herr, wäa jleeft, waut wie prädjen? Soo kjemt de Gloowen derch de Prädicht un de Prädicht von Christus sien Wuat. Wie weeten daut, daut kjeen Mensch woat mau bloos von selfst toom Gloowen komen. Dee mott eemol daut Evangelium hieren, soo aus daut hia sajen deit, de Gloowen kjemt derch de Prädicht. Oba doano, wie kjennen daut äwa un äwa en de Bibel seenen, von wua de Gloowen häakjemt, ooda wäa ons dän schenkjen deit. Daut es Gott, waut ons dän Gloowen schenkjen deit. Daut sent nich wie, waut nu bloos mol opp een Hostich sajen, nu well ekj Gloowen haben. Wie hauden uk Gloowen, ver daut Gott ons rad. Oba wia daut nu een Gloowen, een biblischa Gloowen? Ooda wia daut noch een Gloowen, soo aus vondoag dän Dach noch emma es, daut de Menschen motten soo väl selfst doonen, daut see woaren jerat woaren? Daut es een faulscha Gloowen. Doawäajen saj ekj, wan wie een Gloowen haben, wua de Bibel von räden deit, un daut jleewen, waut de Bibel sajcht, daut es de woara Gloowen. Wiels Gott sien Wuat sajcht ons daut soo. Filippa 2:13 sajcht: Wiels Gott wirkjt en junt beides daut Wellen un daut foadich moaken, soo aus am daut jefelt. Nich soo aus ons daut jefelt. Wie seenen daut, woo väl Menschen vondoag dän Dach soo jäajen daut woare Evangelium sent. Un daut schrakjt een Dinkj. Gott deit daut soo aus am daut jefelt, nich soo aus ons aus Menschen daut jefaulen deit. Oba dee woaren noch mol, wan dee nich hia woaren opp eemol toostonen, waut de Bibel sajen deit, en jan Dach woaren see noch. Doa woat jieda eena daut toostonen, daut daut werkjlich es, waut de Bibel sajcht, wäa hee es. Doa woaren see daut nich mea veleajnen, ooda daut aundasch moaken, aus Gott sien Wuat ons lieet. Filippa 1:29 sajcht: Junt es daut om Christus sien haulwen jeschonken, nich mol aun am to jleewen, oba fa am to lieden. Daut es nich wäajen ons selfst, daut wie nu toom Gloowen jekomen sent. Oba daut es wäajen Christus. Wäajen am sent wie toom Gloowen jekomen. Wäajen am woa wie noch mol jerat sennen. Wuarom wudd wie dan nu nich wellen am uk deenen? Met aules, waut emma wie doonen. Wuarom wudd wie dan nu noch wellen soo väl selfst proowen to doonen? Ooda noch, soo aus väle jleewen, wan du nich dee un dee Heljedoag hoolen deist, dan woascht nich jerat sennen. Well, Jesus kjeem nich Heljedoag to moaken. Hee kjeem nich Heljedoag entofieren. Hee kjeem sien Läwen to jäwen fa de Sinda, fa de velorne Schop. Daut es waut hee hia kjeem opp Ieed to doonen. Nich hia Heljedoag entorechten, om daut de Menschen sikj doa noch äwa strieden kjennen. Wäa dän Heljedach nich helt, well, dee es nich soo goot aus wie sent. Well, kjeen Mensch woat met siene ieejne Jerajchtichkjeit noch mol em Himmel sennen. That's for sure. Un waut wie jleewen, daut wie nu noch motten soo väl fa onse Radunk selfst doonen. Wua woat soon Mensch stonen komen? Wan dee sien Vetruen nich opp Gott sat, wua woat dee stonen komen? Woat dee em Himmel sennen? Ooda woat dee daut doa noch mol jan Dach toostonen, daut es werkjlich soo aus de Bibel ons jelieet haft? Johanes 6,65 sajcht daut uk soo kloa. Un hee säd: Doawäajen saj ekj to junt, daut kjeena no mie komen kaun, wan daut nich von mienem Voda jejäft woat. Wan de Voda ons nich dän Gloowen jäwen deit, dan woa wie niemols nich dän werkjlichen Gloowen haben. Daut es auleen derch am, daut wie kjennen jerat woaren. Wan hee ons bat doa brinjt, daut wie wellen jerat sennen. Von dan aun jinjen väle von siene Jinja trigj un jinjen nich mea met am. Wäajen waut jinjen see trigj? Well, wan wie een kjlien bät wieda trigj kjikjen doonen en de 60. Varsch, sajcht et, väle von siene Jinja, aus see dit hieeden, säden: Daut sent hoade Wieed. Un daut krakjt soo aus vondoag dän Dach noch emma es. Menschen kjemt daut hoat väa. Oba daut es waut de Bibel ons lieren deit, un daut es waut wie lieren motten. Wie kjennen daut nich vewotren, waut daut nich gaunz soo wee deit. Wäa kaun daut vestonen? Well, dee, waut Gott dee daut openboaren deit, dee kaun daut vestonen. Un fa dee es daut uk nich soo, daut see an daut too hoat es. Wan daut välmols uk wee deit, wan eena Gott sien Wuat hieet. Oba dan noch, opp een mott wie ons bloos freien, daut daut noch wada soo jerät haft to een. Oba wan wie noch stolt sent met ons selfst, dan woaren daut hoade Wieed bliewen. Dan woat daut soone Wieed bliewen, waut wie nich wellen hieren. Un ons fält oba de hoade Wieed uk to hieren. Nich bloos, Gott haft aulem jeleeft. Gott leeft die soo aus du best. Daut es nich waut een Mensch fält to hieren. Mensch fält daut to hieren, unja waut fa Oaja hee es, soo lang hee nich jerat es. Waut fa Oaja Gott äwa de Sind haft. Un uk äwa soon Mensch. Gott woat nich bloos de Sind enne Hal schmieten, hee woat dän Mensch enne Hal schmieten, waut de Sind jedonen haft. 63. Varsch sajcht daut, daut Läwen kjrie wie derch dän Jeist. Daut Fleesch kaun doaraun nuscht halpen. De Wieed, dee ekj to junt räd, sent Jeist un sent Läwen. Daut es waut Gott sien Wuat es. Daut es werkjlich Läwen. Daut es läwendjet Wuat. 67, dan säd Jesus to de 12: Well jie uk wajchgonen? Dan säd Simon Petrus to am: Herr, no wäm sell wie gonen? Diene Wieed sent eewjet Läwen. Sent de Wieed fa ons uk eewjet Läwen? Daut saul sennen, jieda eena, waut doa jerat es, dee woat doa nich stolt sennen, om daut tootostonen, daut see brucken werkjlich gaunz Gott, daut daut nich noch soo väl von an selfst aufhenjich es. En Efeesa 2, Varsch 8: Wiels derch de Jnod sent jie jerat, derch dän Gloowen, un daut nich ut junt, daut es een Jeschenkj von Gott. Wie kjennen uk bloos en de Bibel äwa un äwa seenen, daut de Gloowen, daut es een Dinkj, waut doa von Gott kjemt, daut es een Jeschenkj. Soo daut sikj selfst kjeena kaun lowen, ea met sikj puchen, sajen: "No, ekj hab selfst mienen Gloowen jefungen." Wiels de Menschen haben aula een Gloowen, oba es daut een biblischa Gloowen, ooda es daut een oppjemoakta Gloowen? Wan wie nich met de Bibel met envestonen sent un wie sajen, oba wie sent Kjinja Gottes, dan hab wie noch nich dän biblischen Gloowen. Daut es dan noch mau bloos waut utjedocht es, waut aundre veleicht haben enjerät. 1. Korinta 1, Varsch 30: Derch daut, waut Gott jedonen haft, sent jie Christus Jesus. Gott, lot mie dän noch eemol läsen. Derch daut, waut Gott jedonen haft, sent jie en Christus Jesus. Gott haft daut jemoakt, daut wie derch Jesus Christus en ons weis un jerajcht un heilich un jerat sent. Daut es bloos äwa un äwa to seenen, daut uk Gott es, waut een Mensch bat doa brinjt, daut uk Gott es, waut dän Mensch raden deit, daut uk Gott es, waut dän Mensch Gloowen schenkjen deit. Daut es aules Gott. Eensje Dinkj, waut wie to onse Radunk kjennen doonen, wia de Sind. Daut wia daut eensje Dinkj, waut wie brinjen deeden. Daut es soo aus jeschräwen steit: Wäa sikj puchen well, saul sikj met sienen Harn puchen. Nu hast du aul jedocht, soo es dit Joa, haft soone scheene Arnt jejäft. De Menschen puchen dan un sajen: "Mie haft daut soo fein jejlekjt." Met wäm puchen see doa? Daut es een Jepuch met sikj selfst. Un hee sajcht oba, wan wie met wäm puchen wellen, sell wie met am puchen. Wäa haft daut see jefieet, daut see daut jekjräajen haben, waut see jekjräajen haben? Sent daut de Farma selfst, ooda Businessman, ooda wäa emma, ooda es daut Gott, waut de Menschen soo jesäajent haft? Wiels wie weeten, daut daut es Gott, daut sent nich de Menschen selfst. Hebräa 11,8 sajcht: "Derch dän Gloowen wia Abraham jehuarsom, aus hee jeroopt wort, en Launt nenn to trakjen, daut hee nohäa oawen sull. Hee trock loos, onen to weeten, wua hee han sull." Wia Abraham nu, ea wia sien Gloowen nu von sikj selfst? Wan wie hieren daut välmols, Abraham, dee haud jedocht soon grooten Gloowen. Oba von wua kjeem de Gloowen? Schenkjt Gott Mensch nich doa een Gloowen, aus hee well? Jo, de Bibel sajcht daut soo steit. Gott schenkjt jiedrem eenen doa een Gloowen, aus hee dän Gloowen well schenkjen. Krakjt soo aus Abraham, Gott wia daut, waut am dän Gloowen schenkjen deed. Hee haud dän Gloowen nich ut sikj selfst. Ooda Noah. Sien Gloowen kjeem uk nich ut sikj selfst. De Gloowen kjeem von Gott. Doa kjeem de Gloowen häa. Ooda ons Gloowen. Von wua kjemt dee? Ooda dee, waut hia noch mol lota wada woaren horchen. Von wua kjemt dee Gloowen? Es daut een Gloowen, waut Gott aul jeschonken haft, ooda es daut noch emma een selfstjemoakta Gloowen? Reema 3:26, daut saul nu bewiesen, daut Gott jerajcht es un daut hee dee jerajcht moakt, dee aun Jesus jleewen doonen. Gott woat ons jerajcht moaken un hee woat ons soo moaken, aus hee ons well. Hee woat ons reinjen, soo aus Gott sien Wuat ons lieren deit. Hee moakt von ons soone Lied, aus hee well. Soo, wäm kjenn wie dan nu sest lowen aus am un am auleen? Wan hee daut aula deit. Woa wie nu noch emma selfst met ons puchen, ooda woa wie aunfangen to puchen met onsen Harn? Dee, waut daut wieet es, dee, waut sien Läwen kjeem to jäwen. Krakjt soo aus dise Wienachten, waut de väle de Heljedach jefieet haben. Wäajen waut fieeden see dän Heljedach? Es daut bloos wäajen see soo jelieet sent, ooda daut see soon Gloowen haben, daut see dän motten fieren, aundasch woaren see nich daut eewje Läwen haben? Ooda fieeden see dän werkjlich fa waut see sajen, waut see dän fieren? Fa Jesus sien Jeburtsdach. Oba ekj docht een bät no. En de Werkjlichkjeit, wua funk Jesus sien Jeburtsdach aun? Hee es hia noch emma jewast. Wan wie aun daut Fleesch denkjen, yes, daut haft soo aunjefongen. Oba dee, waut opp Ieed kjeem em Fleesch. Jesus. Dee, waut noch eewich bie Gott jewast es. Wua funk sien Jeburtsdach aun? Hee haft kjeen Aunfank, hee haft uk kjeen Enj. Well ekj nu sajen, daut daut werkjlich oajch es, wan een Mensch sien Jeburtsdach woat fieren, nich wan see daut doonen, soo to sajen, fa waut see daut doonen. Ekj well nich sajen, daut daut eene Sind es, oba dan doot daut uk doafäa, waut see sajen, fa waut see daut doonen. Nich bloos wäajen see daut veleicht von äare Elren soo jelieet haben, ooda daut see dan nich woaren em Himmel nenn kjennen. Un see fa dee Uasoak fieren dan en wäa Rinj ons oajch. Wiels wie kjennen nuscht to onse Radunk doonen. Un wan wie oba wellen nu noch soo un soo väl Heljedoag fieren, waut meent daut? Daut meent dan, wie haben soon Gloowen, wie motten noch to onse Radunk waut toodoonen. Un soo aus ekj aul säd, nä, Jesus kjeem nich Heljedoag entofieren. Hee kjeem hia opp Ieed sien Läwen to jäwen fa de velorne Schop. Daut es waut hee deed. Ekj saj noch mol, es dit bie ons sull dan Wienachten aule Dach sennen. Nich bloos een Dach daut Joa, wiels wie weeten eemol nich, wanea hee jebuaren es em Fleesch. Wan hee uk fa Eewichkjeit hia doa jewast es. Hia drin en Reema 3:27, waut woat dan von aul ons Grooträden? Daut es doamet, daut es ut doamet. Derch waut fa een Jesaz? Derch Woakjen? Nä, derch een Jesaz, daut ut dän Gloowen kjemt. Wie kjennen nich derch de Menschen äare Jesazen jerat woaren. Wiels daut es bloos waut de Menschen sikj hia haben oppjemoakt. Wie motten eemol derch dän woaren Gloowen. Ooda wie woaren derch dän woaren Gloowen jerat. Derch Jesus Christus, dee waut ons dän Gloowen jeschonken haft, woa wie jerat woaren. Nich ut ons selfst. Soo aus wie aul jeläst haben, daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to puchen. Wie stonen doaropp, daut de Mensch derch dän Gloowen jerajcht woat un nich derch Woakjen, dee daut Jesaz velangt. Daut es waut wie opp stonen doonen. Daut daut derch dän Gloowen kjemt, daut daut nich derch onse Woakjen es. Oba doano, wie motten emma trigjwiesen no Gott, von wua ons Gloowen häakjemt. Wan wie uk motten Gloowen haben, oba wan Gott ons dän Gloowen nich schenkjen deit, dan ha wie nich dän woaren Gloowen. Wie seenen daut Menschen han Gloowen, oba waut es daut werkjlich fa een Gloowen? Eena haft een Gloowen, je mea Menschen waut doot moaken hia opp de Ieed, je bäta auf es hee. Es daut nich de woara Gloowen? Ooda es daut een satanischa Gloowen? Un daut schrakjt, wie motten eemol Gott kjanen lieren, de Bibel kjanen lieren, om to seenen, waut es werkjlich de Gloowen, ooda von wua kjemt werkjlich de Gloowen häa? Es daut nu een Dinkj, waut ut ons selfst kjemt? Nä, daut es nich. Daut ha wie hia aul jeläst. Daut es een Dinkj, waut von Gott kjemt. En 1. Johanes 5, Varsch 4. Aul dee, dee Gott toom Voda haben, äwawinjen de Welt. Ons Gloowen aun Jesus, dee de Welt besieecht haft, jeft ons uk dän Sieg. Wie han, wan wie em Gloowen sent, wan wie jerat sent, Gott ons daut niee Läwen jeschonken haft, dan ha wie de Welt jewonnen. Wiels wie doonen dan nich mea soo läwen, aus de Welt velangt. Oba doano, wie motten noch wada trigj no Christus wiesen. Daut kjemt derch am, daut wie daut jewonnen han. Wan hee ons nich jerat haud, hee ons daut nich enjejäft haud, dän gooden Wellen, wudd wie dan nich noch krakjt soo läwen aus de Weltmenschen doonen? Oba nu, wiels hee ons Wellen veendat haft, doo wie nich mea soo läwen. Kom wie noch kort, sindich wie noch? Yes. Oba feel wie ons goot en dee Sind? Ooda deit ons daut schrakjlich wee, wan wie sindich aun de Kort jekomen sent? Wiels daut es waut werkjlich een Kjint Gottes deit, dän es daut jämalich soo onjemaklich un lang nich goot soo to läwen deit hia opp Ieed. Saj ekj mol bloos von mie selfst sajen. Wan eena sikj doa no feelt, daut deit, aus eena sikj no feelen deit, välmols. Soo kort aus eena kjemt, especially tus em Heim. Dan wudd eena sajen, eena wudd nich mea eene Bootschoft brinjen. Wiels de Bibel sajcht je daut doch. Eena saul sien Heim weeten väatostonen. Un wan eena oba soo kort en daut kjemt, daut eena daut eefach wee deit. Es eena dan noch fähich, Bootschoften to brinjen? Ooda saul eena sajen, ekj well nich mea? Oba dan noch eent Dinkj, waut wie kjennen, es Gott om Jnod prachren. Un am froagen, daut hee een halpen woat. Un daut hee een emma dolla woat soo moaken aus hee een well. Wiels wie ons selfst kjennen nich volkomen woaren. Wie motten Gott eemol doano froagen. Wäa es dee, dee jäajen de Welt jewonnen haft, wan nich dee, dee doa jleeft un daut Jesus Christus Gott sien Sän es? Wäa haft dan sest jäajen de Welt jewonnen, wan daut nich de Kjinja Gottes sent? Dan es doa kjeena. Oba nu, wiels hee ons jerat haft, wiels hee ons Läwen veendat haft, hee ons dän Gloowen jeschonken haft, doawäajen kjenn wie jäajen de Welt stonen. Doawäajen kjenn wie jäajen de Welt jewennen. Daut es wäajen am, nich wäajen ons. Lukas 10:27, hee säd: "Du saust Gott, dienen Harn, von gaunzem Hoat, von gaunze Seel, met aul diene Kraften un aul diene Jedanken goot sennen. Un dienen Näakjsten soo saust du soo goot sennen aus die selfst." Daut es krakjt een Dinkj, wua ekj von räden deed. Ekj kom soo kort en dit, daut ekj dän Näakjsten nich soo goot sie, aus ekj wudd sellen sennen. Oba wan ekj nu froagen deed, hia een von dise hia bennen, es hia eena, daut dee vollkomen es en dit? Es doa eena, daut dee sienen Näakjsten soo leeft aus sikj selfst? Ooda sie ekj de eensje? Psalm 32, Varsch 3: "Aus ekj miene Sind stell hoolen well, stähn ekj dän Dach äwa, doarunja daut ekj schia omkjeem." Wie brucken onse Sind stell hoolen. Wie brucken ons kort hoolen, stell hoolen, kort komen, stell hoolen. Wie kjennen daut no onsen Harn brinjen. Un hee woat ons dee vejäwen. Hee woat ons frie moaken von dee. Un uk to kort komen. Soo aus ekj aul säd, mie es daut soo lang nich goot, soo kort aus ekj tus no Hus kom. Oba Gott es noch emma jnädich. Hee vejeft ons. Daut es soo scheen, daut wie onsen Harn doa haben, waut doa aunsteit fa ons un ons de Sind vejeft. Dach un Nacht drekjt hee mie, Dach un Nacht drekjt mie diene schwoare Haunt. Miene Krauft veschwunk mie aus en de Sommahitt. Dan bekjand ekj die miene Sind, un deckj kjeene Orrajcht mea too. Ekj säd: Ekj well däm Harn mien Vegonen bekjanen, un dan vejefst du mie miene Sindenschult. Daut es waut von gooden Rada wie doa haben, waut ons Sind noch emma wada vejäwen deit. Psalm 51, 17: O Har, bewäaj miene Leppen, dan woat mien Mul die to Ieren lowen. Ekj jleew, eena sull veleicht väl dolla om dit bäden, daut de Har eenem siene Leppen woat bewäajen un eenem nich soo leicht loten räden, daut eena ieescht mol woat denkjen, waut eena räden well. Wiels eena rät välmols väl too hastich, onbedocht. Psalm 105, Varsch 3. Rät huach von sienem heiljen Nomen, lot dee, dee däm Harn sienen säkjen, von Hoaten froo sennen. Von wäm woa wie sest huach räden aus von am? Wan wie daut ieescht eemol bejräpen haben, ooda wan wie ieescht eemol seenen kjennen, waut hee fa ons jedonen haft, woo hee ons haft rutjerat, es ons daut dan too huach, waut wie von onsen himlischen Voda kjennen räden, ooda von onsen Rada? Es ons daut dan too sea, waut wie Menschen, soo aus dan woat jesajcht, wie aundre Menschen soo sea rauf? Ooda mott wie dan bloos mol toostonen, daut wie sent werkjlich dee, waut de Bibel von räden deit, von de Oajchste? Ekj jleew, well, ekj weet daut, wan Gott ons ieescht daut niee Läwen jeschonken haft, dan sent wie doa tofräd met. Wan doa noch väle Dinja en de Bibel sent, waut wie nich vestonen kjennen, oba wie sent doa tofräd met, waut de Bibel von ons rät. Un wie motten daut bloos toostonen. Sieekjt däm Harn un siene Krauft, hoolt am emma em Uag. De Bibel rät doavon, daut wie motten woaken un bäden. Daut stemt. Doo wie daut sea jenuach? Doo wie woaken un bäden? Ooda fäl wie noch en daut? Filippa 3 Varsch 6 sajcht daut: Ekj wia iewrich, de Jemeent to vefoljen, un no dee vom Jesaz jefodade Jerajchtichkjeit wia ekj fälaloos, sajcht Paulus hia. Hee docht, well, wäajens hee en daut Läwen wia, waut daut Jesaz velangen deed von am, wia hee de Mensch, waut daut Jesaz velangen deed. Hee wia fälaloos en daut. Oba nu, waut hee jerat es, waut sajcht hee dan? Oba waut dan fa mie Jewennen meent, see ekj nu om Christus sien haulwen aus Velieren aun. Kjricht daut Jäajendeel, waut hee dan docht. Un no daut Jesaz no, waut hee dan wudd apparently rajcht jedonen haben, soo aus see daut velangen deeden. Daut sitt dan nu aules fa Drakj aun. Gaunz fa Oajch aun. Mea aus daut, ekj see aul daut aun aus Schoden, wan ekj doamet vejlikj, woo äwa aulmosten väl wieet mie daut es, daut ekj Christus Jesus aus mienen Harn kjan. Wanea kaun een Mensch werkjlich dän Harn kjanen? Daut es mau, wan dee werkjlich dän biblischen Gloowen jekjräajen haben. Dan kaun hee dän werkjlich kjanen lieren. Dan stieet hee uk nich mea soo, wan de Bibel von ons schlajcht rät. Dan mott wie bloos am sennen doatoo. Oba nich soo lang, aus de Mensch noch äa oppjepufften Gloowen haben. Daut ekj Christus Jesus aus mienen Harn kjan, wiels ekj Christus goot sie, ekj daut see aula aun aus Schoden un aus Drakj un well mol Christus jewennen. Nu sitt hee daut gaunz aundasch aun. Un see wie daut uk gaunz aundasch aun, nu waut wie jerat sent. Es ons Senn uk gaunz jeendat, aus Paulus siena wia? Wan daut nich es, wan daut noch emma stieet, well, dee haft dan nich bloos dän biblischen Gloowen. Daut es bloos waut daut meent. Oba wan dee kjennen met envestonen sennen, sajen: "Yes, amen. Daut es krakjt, wäa ekj sie, ooda wäa ekj wia. Oba wiels Christus mie doa rutjerat haft, bruck ekj nich mea en daut sennen." Ekj well en am sennen un nich miene ieejne Jerajchtichkjeit haben, dee derch daut Jesaz kjemt. Dit es woo Kjinja Gottes jesonnen sent. See wellen nich mea äare ieejne Jerajchtichkjeit haben. Ooda sikj noch rajchtfoadjen jäajen dän Näakjsten. No, ekj sie nich gaunz soo schlajcht aus de Näakjste es. Oba dee sajen bloos: "Ekj well nuscht mea met miene Jerajchtichkjeit to doonen haben. Ekj well Christus siene Jerajchtichkjeit. Dee well ekj." Ekj sieekj de Jerajchtichkjeit, dee derch dän Gloowen aun Christus kjemt. Daut es eene Jerajchtichkjeit, dee Gott mie toosprakjt, wan ekj aun am jleew. Dee Jerajchtichkjeit well wie, waut hee ons toospräakjen deit, nich onse ieejne Jerajchtichkjeit. Wäajen dee brinjt Mensch bloos en eewje Vedaumnis nenn. Oba nich, wan wie Gott, ooda Christus siene Jerajchtichkjeit haben, wan hee ons dee ieescht haft toojesproaken. Wiels dan sent wie siene Kjinja. Dan sent wie waut Nieet jeworden. Ekj well disen Christus kjanen lieren un dee Krauft, derch dee hee vom Doot oppstunt. Ekj well met siene Lieden bat aum Doot bekaunt woaren un soo met am em Doot jlikj woaren. Un mucht doa aunkomen, uk vom Doot oppstonen. Woo kjenn wie siene Jerajchtichkjeit kjanen lieren? Mie sitt soo, de tweede Varsch woat vondoag uträakjent, oba woo kjenn wie Gott emma noda kjanen lieren? Es daut nu, wan wie onse Bibel irjentwua em Schaup haben, toojedakjt, veleicht aul haulf unjajestowen? Ooda es daut mol, wan wie daut Wuat nämen un läsen doabennen, studieren, om to seenen, waut hee fa ons haft, waut hee fa ons jedonen haft un wäa hee werkjlich es? Daut es de Wajch, woo wie am kjanen lieren doonen. Ekj jleew, daut näakjste Poat woa ekj fa daut näakjste Mol loten. Daut jeft actually noch eemol een gaunzet Thema von de tweede Varsch, woo wie am kjanen lieren kjennen. Noda kjanen lieren. Oba hia toom Schluss, ekj well nu noch met dise poa Varsch. Well wie Jesus emma em Uag hoolen, Hebräa 12, Varsch 2. Well wie Jesus emma em Uag hoolen, dee dän Gloowen en ons aunjefongen haft un uk foadich moaken woat. Wie kjennen hieren un wie motten bloos toostonen, daut de Gloowen kjemt nich von ons selfst, oba dee kjemt von onsen Harn. Jesus haud kunt Fräd haben, oba hee neem daut Lieden aum Kjriez opp sikj, un dee Schaund, soo aus wan daut nuscht wia, un haft sikj aun de rajchte Sied von Gott sienen Troon jesat. Hee kjeem hia aus een Baby. Hee läwd hia, soo aus wie läwen sullen. Un hee betold onse Sinden met sien eejnet Bloot. Daut es waut hee deed. Soo aus ekj aul säd, nä, hee kjeem hia nich Heljedoag to moaken, om daut de Menschen sikj doa noch äwa strieden kjennen. Oba hee kjeem, de Veloarne to sieekjen un to raden un fa dee hia to läwen. Nu sprakjt hee en jiedren een, waut doa jerat woat, siene Jerajchtichkjeit too. En Hebräa 9, Varsch 14: Woo väl mea woat daut Bloot von Christus, dee onse Fäla wia un sikj selfst derch dän eewjen Jeist Gott opfad, ons Jewessen von de doodje Woakjen reinjen. Daut es krakjt waut doa passieet. Gott ons ieescht jerat haft, hee ons ieescht haft nieet Läwen jejäft, dan reinicht hee ons von onse ieejne doodje Woakjen, von onse ieejne Jerajchtichkjeit. Un nu kjenn wie däm Gloowen, nu kjenn wie dän läwendjen Gott deenen. Daut es wuarom Christus de Vemedla von nieet Bunt jeworden es, daut dee, dee von Gott jewält sent, daut eewje Oafgoot kjrieen, daut am vesproaken es. Derch Christus sienen Doot sent äare Sinden vejäft, dee see unja daut ieeschte Testament jedonen hauden. Jieda eena, waut doa jetrocken woat von Gott, jieda een, waut hee daut openboaren deit, däm woaren de Sinden vejäft woaren derch Jesus Christus sien Bloot. Un sien Bloot rieekjt too fa onse Sind. Lot ons noch eemol bäden. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia noch eemol ver die, wie danken die fa disen Morjen. Herr, wie danken die uk fa dien Wuat, waut du ons hast hinjaloten, daut wie doa emma kjennen lieren. Un Herr, ekj bäd, muchst du mie uk vejäwen, wan ekj wua hab waut orrajcht jerät. Un muchst du uk halpen, daut wie die bloos emma noda kjanen lieren un daut wie bloos emma dolla wudden en dien Wuat wellen läsen, om to seenen, wäa du werkjlich best un waut daut jebrukt haft, ons frie to moaken. Aus wan du ons Vestentnis jefst, dan mott wie bloos eemol toostonen, wie sent gaunz aufhenjich von die. Un Herr, ekj bäd, muchst du ons daut bloos emma jrata moaken. Un daut wie bloos emma dolla wudden oppkjikjen no die, fa daut, waut du jedonen hast. Un Herr, ekj bäd uk fa onse Rejierunk, muchst du an uk leiden, daut see daut Launt muchten soo aunleiden, aus du west han. Un soo uk rom de Welt. Wie seenen daut, woo väl Onfräd aulawäajen es. Oba dennoch, wie weeten daut, du best en Kontroll. Die es nuscht nich ut de Henj jejlept. Un die, doa dank wie die uk fa. Un Herr, ekj bäd uk fa diene Kjinja rom de Welt. Muchst du an uk aula treesten, besonda doa, wua daut schwoa jeit. Muchst du an no sennen, muchst du an uk bloos leiden. Herr, ekj bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen.